Dui dinor, tin dinor bútore fura kemor mazé fottí mazi ókkolore ze bolla ókkote mazi di, 45 bosóror nise 18 bosóror uore hár ek manúicore les loi félaibo. Yar agottu eçé hoói diyé siyasiye, Bangali manúic ziín de asé dhata gorí racon hár, tarár dhata siyasi ofisor mazé toratorittú toratori gosái dito hoiyé, noóile tarár mustobbol gom noóibo, engori gorom order diyé. Yar baade añárar héçe aiyó, toi yar tará dui tin dinor bútore Mohsin modorasa dóri dóriyoré roiyí, bout bosór háiyi, Mohsin modorasa, mohila modorasa, hefzohána, folana eskul, ín de asé dui sarir bútore Bangladecor cónabahini lami ekkuare korfiu bondó gorí di félaibo, eddur óiye. Te buzá zadde eçé ke tái no faribá, ke basi no faribá, toi dec loite nizor mehénnot fikir loire luwa foredde yián eddur óile buzí zogói, no zai no faribá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 25 tarík, 4 mac, 2025, cukkurbar, ekkán hóbor emarjensi. Ar yar tokkar maincólla, alem, mastor, awam beggúnolla ar. Aijja Bangladecor focácone ze kemot ziyót accíl, fottí de asé sorkare mitinot dhakkíl alem ókkolore, imam sáb, te tura mura sine de alem talem ókkol logiyé, hotábattara fúne de, maincóre buzái faribó de eneriya. Alhamdulillah, de asé eçé boro kemma giyílam. Sorkare yar agottú uggúa añárar Bangladecor ehón zibá laici ana paincang asé, te Doktor Muhammod Yunus sáb, hás gorí añárar Ruáingalla Caina giyé, Amerika giyé, interview ainníl, yar baade Bormát giyé, onorá bekkúne deikkó. Yá guá de asé mehénnot fikir goijjíle, báfa sinta loóille, añárar Ruáingare añárar de asé decót Arkan ziyán asé yíanor mazé hotábattar maiddome kissú laloc deháiyoré dibolla bicí kucíc gorí sair. Háilla de aijja yían firi giyé goi, bodoli giyé goi, cúndor gorí gour gorí fúinno háriyar tokkar manúice. Bormár mazé laici hókumot asé dé, Min Aung Hlaingor hókumot, ítara zodi kobul goilleyó, Arkanor mazé ziín de asé hókumot goródde bagi ól asé, eddái asé, tará bilkúl rozamondi nái, tarár zoriya fosad dhoóñr ói zagói. Ab dóro Arkanor mazé asé dé ítara ó ziín asé, ín ó bagi, añárar yó bagi. Toi Bangladecóttu eddúr honó cótti táileyó kanunor lobor mazé nái dé, añáráre zahéran, añárálla bóli tará larái goríyoré Arkanoré cádon gorí añáráre di nofaré, kabbár lobor mazé ar nái. Toi nái dé keén goríbo nofarér. Yá hítara ekkán lain ar kadar goijjé Bangla córkare. Ki goijjé bóli hoilé, nozane fán gorí añárálla de asé, muhábbot muhábbot asé, kabbáttun de asé, kabbá kulla sammattun mazé bisar dilé, bisar de asé, mazé hosúri nobazé dé héndilla goríyoré ham goríbolla toiyar óiye. Toiyar óiye dé óito fare háilla furu dui dinor, tin dinor bútore fura kemor mazé fottí mazi ókkolore ze bolla ókkote mazi di, 45 bosóror nise 18 bosóror uore hár ek manúicore les loi félaibo. Yar agottu eçé hoói diyé siyasiye, Bangali manúic ziín de asé dhata gorí racon hár, tarár dhata siyasi ofisor mazé toratorittú toratori gosái dito hoiyé, noóile tarár mustobbol gom noóibo, engori gorom order diyé. Yar baade añárar héçe aiyó, toi yar tará dui tin dinor bútore toi córkar de asé 45 bosóror nise 18 bosóror uore manúic uore les gorí félaibo, nodiyó nofaribá. Tóu ar ziín añára Mohsin modorasa dóri dóriyoré roiyí, bout bosór háiyi, Mohsin modorasa, mohila modorasa, hefzohána, folana eskul, ín de asé dui sarir bútore Bangladecor cónabahini lami ekkuare korfiu bondó gorí di félaibo, eddur óiye. Te buzá zadde eçé ke tái nofaribá, ke basi nofaribá, toi dec loite nizor mehénnot fikir loire luwa foredde yián eddur óile buzí zogói, nozai nofaribá. Honíkiye zaiyóre tuáñr górot zai, Ar zone aiyóre tuáñr bisar gorí no faribó, tuñí bisar no do dóile. Bisar dilé yó dóri no farer, hédduror kanun iti ai no farer de. Añárálla bóli yóre de asé Bangladec, Bormár loi yóre ducmon boni farer né, Bangladecor ki faida asé? Añárálla bóli yóre de asé Amerikaye, toi ICJ ye, ICC ye, Argentina ye, hókum kanun zendilla asé fúnai di farer de. Añárálla ítara ki lorai gorí faribó né? Báiyo, ar e torka manúic buzí logói, tuáñra buzíba, dui ek dinor bútore les gorí felibó. Ki mastor moloi 45 bosóror nise, 18 bosóror uore. Zedún madrasa hefzohána gorór hín beggún bondó gorí di felibó. Yián karet ói giyé goi, onno agor lain loi, egonor de asé, lain loiyóre hálot bodoli giyói. Ítalla aijja mitinor mazé buzá giyé, eçé boói táiyore ar de asé dec loibó de, boói táiyore dec loi dibó de, boói táito dibó de. Toi híyan de asé bilkúl nuainno, sorkaror lain firi giyói, ítara oinno decé dóri no fare fán, añáráre bútottu modot dibó de. Zendilla añárar decór mazé dekkí zóro bicí óile, dhólor faní yó ailé, uottú dhólor faní zar, tolottú zuaror thaimot zuare faní fúli zargói. Héndilla fúla foré. Ítalla onorá sóiyi gorí buzógoi, madrasa hefzohána moósin bondó ói zaibói. Madrasa bondó ói zaibói, honikka táki no fare, iskul ó bondó gorí di felibó. Inzur iskul, folanar iskul. Aññí mastor fonná foraidde noné, aññí moulovi sáb fonná foraidde noné, ín ar no haçibó. Armi guñça nize aiyóre, Bangladecor armi nize aiyóre, yián gorí felibó, aijja mitinottu yián buzá giyé. Te hotagán thani thuni buzó, te eddúr óile de asé, ere basi no faribá. Sorkare tuáñrare no zaidde óile baijja baijja añáráre foóñsai dibó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor hotá zodi gom no lage óile aró maincé hoibó, uolor levelor moóco giyé, mui agottú hoi felom dua, mui zeddúr buijjóm. Mui uggúa gunágar eriya, cóñro buzoinnar bútore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.